Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ nesteɛfa-yas. Yiwet ṛṛeḥma, tili. Ah, c'est un plaisir. Yeɛni, ɣer am akken La Fontaine Frêche i telliḍ. Acu, ulac les KDS, ulac les kabichous, ulac tikabičutin, personne. Ḥaca ifrax, asifen, tikerkert, d ayen ma tesleḍ. Akked yizan, tizit. Llah a sidi, ar d as-tiniḍ, aseggas-agi dagi di Fransa izan, ẓer est-ce que y a beaucoup de gens, yeɛni, i remarquin belli qwan yizan. Qwan partout yizan. Ẓer ama ḥerrag i d-ruḥen, rewlen di tmurt-inna. Sawleɣ-as i yiwen uqcic Lqahra, ar wass, ɣef wasif, nniɣ-as est-ce que tella tizit akk dinna, yenna-k llah nectaq-itt. Yenna-k llah, kan i ddwa ma tufiḍ-tt. Tizit rrif n wasif, yenna-k i ddwa ma tufiḍ-tt. Aẓar takit, aẓar takit truḥ-d, terwel-d. Ah, ad teqqimeḍ ciṭuḥ rrif n wasif. Ah, d acu kan, ass-agi atan dagi yettili, semmeḍ cwiya lḥal. Teqqimeḍ akka cwiya rrif n wasif, alamma tebda-d tizit. Ay izan diɣen, teẓriḍ, les appartements, les bâtiments, ččuren d izan. Annect ila-ten d widak n tmurt. Ẓer amek i d-ruḥen, dayen. Dégoûtés, a ddin Rebbi, l'armée, les généraux, inselmen, iqendyar, ičumar. Ula d izan-nni, kerhen lḥayat-nsen. Ah bah, c'est normal, ils ont quitté le pays. Donc, mačči ma teqqarem, ruḥet-d ar dagi, ruḥet-d ar dagi. Alors, sedduyet-d izan, sedduyet-d akk, ula d widak, ilaq ad n-uɣalen, bac ad nuɣal nekni. Bac ad nuɣal ar dinna. Ya, mačči d izan, mačči d nekni kan ay yuɣalen, ula d izan-agi d-iruḥen i ɣ-d-itebɛen ar dagi. Ilaq ad nuɣal ar dinna. Donc, azul fell-awen ar kulli. Azul d aḥmayan. Aziɣ i d-tettwalim ara. Aql-i dagi, aql-i dagi. Azul d aḥmayan. Aha, nekmaṣin tura diɣen tesnulfan-d yiwet lḥaǧa nniḍen. Ttekksen taṛumit. C'est comme si nutni d aɛdawen n Fransa. Ttekksen akk la langue française deg winat, en Algérie. Kksen, twalaḍ, le journal-nni Liberté neɣ isem-is, uɣalen atan aṭakin Lwaṭan. Uɣalen tura qqaren d l'anglais ara netbeɛ. Ba, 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 ba. Xaṭer l'anglais i yelhan. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara tura ma xedmen s akka. Wacu ɣer d l'anglais, l'espagnol ur telha ara, l'allemand yelha ara. Neɣ ma ɣran l'allemand ẓran, ad d-feḍḥen akk sserriya-nwen akk, widak tenɣam di l'Allemagne. Ha, xaṭer l'allemand, la littérature allemande tenna-d kullec, tenna-d akk ṣṣeḥ. L'histoire-nwen akk attan tettwakteb en allemand. Tugadem, ha? Les plus grands écrivains. Ama lḥaǧa ayen yeɛnan amezruy, ama d les romans, ama d les trucs, c'est les Allemands. Donc, ẓriɣ ara amek tura ttuɣalem ar l'anglais. Ttuɣalem ar l'anglais. C'est-à-dire, am akken taɛrabt-agi tesɣarem akka, tzemrem ad s-tewwi-yawen-id. Neɣ yella wanda ken-tessaweḍ. Am tneslemt-agi-nwen. Bien sûr, mi ara tafeḍ inaten, ma tafem iqbayliyen am wigi, qqareḍ-asen am wigi. أنا أقرأ 10 لغات. العربية أسهل لغة. Slet-as a winna. باش نتعلم الفرنساوية، le verbe être, le verbe être. Je suis, je serai, صار يصير. Je fus. يا أخي قلت لي verbe être هذا. واش جاب être؟ Je fus, je serai, واش هذا؟ كم فعل هنا هذا؟ Voilà. كم زمان؟ L'imparfait, le plus-que-parfait, le futur antérieur, المستقبل الماضي، فهمت؟ باش نتعلم le verbe être يكفيني نتعلم النحو العربي كله. شيراك كاد يخسر الانتخاب بسبب خطأ نحوي. و philosophie PH. بعد قلت لي ABC. Le C هذا بصح cahier، راك تقول لي cahier. ها، راك قلت لي C ولا K هذا، فهمت؟ Accéder. الأول ac، que، والثاني C. ما فهمش كيفاش الطفل يفهم. راك انت قلت له هذا C. على كيف تحب يقرا لك que، فهمت هذا؟ باش الطفل يقدر يقرا، ماشي يفهم. غير باش يقرا لازم له يقرا على الأقل يعرف يقرا 70. وباش تكتبها كاين ثلاثة، كاين l'écriture d'imprimerie، كاين majuscule، كاين ايوا. أرجو، أرجو، a mmi-s n leḥram, arǧu, a mmi-s n leḥram, arǧu, a mmi-s n leḥram. Kayen l'écriture, kayen l'écriture. Ala, ilaq ad d-tiniḍ s taɛrabt, puisque han d taɛrabt, ilaq ad t-id-tiniḍ s taɛrabt. L'écriture. Kayen lxeṭ, ad d-tiniḍ s taɛrabt, a yiwen uṭeḥḥan dagi, xas tettkellixeḍ ɣef lɣaci. Keččini xas ad tettmeslayeḍ 10 lluɣat. Wiyaḍ xaṭi, wiyaḍ ula d taṛumit ad sen-tt-tekkseḍ. Ay iṭeḥḥanen, ay arraw n leḥram. Ha? Nɛel ddin Ṛebbi n baba-k. Ṣṣal ṛṛas, la pourriture. Nɛel ddin Ṛebbi imawlan-ik. Ṣafi tebɣam ad teqqim taɛrabt-agi, nettat ara yelḥun di tmurt, bac ad tawim tamurt-inna, l'Afrique ad tuɣal arabe s ddreɛ. La preuve heddren s taɛrabt. La terram l'administration s taɛrabt, ismawen-nneɣ mačči d ismawen n lejdud-nneɣ, xedmem axeṣṣar deg-neɣ. Ula d ismawen-nneɣ, ismawen n lejdud-nneɣ, arma s imenɣi, arma s la justice, ara teṭṭfeḍ isem n jedd n jeddi-k. Ay iṭeḥḥanen. Mais ad d-yaweḍ wass-nwen. Ad d-yaweḍ wass-nwen, ay arraw n leḥram. Uqbel ad terrem tamurt, nekni zik-nni. Atta tmurt-nneɣ. Atan lejdud-nneɣ. Yaxi kunwi ar ɣur-wen d leḥram annect-agi. Nekni si zik ticraḍ, xeddment akk tlawin-nneɣ ticraḍ. Xeddment-tent ama ɣef wid i tt-ittakren, ama ɣef kunwi ay iɛerbuben. Voilà. A mmi-s n leḥram. A mmi-s n leḥram, truḥeḍ-iyi ɣer winat, ɣer la langue française-agi, d acu n ssebba? Est-ce que tesɛiḍ acu n lfayda? Keččini atan teɣriḍ-tent akk, aql-ak s ukustim, ad uqleḍ. I wid yeɣran taɛrabt ar ass-a n wussan, quand il se retrouve à l'université, netta ilaq d taṛumit ara iɣer. Widak akk, les générations akk tebbuzyem, mazal ad ternum ad tebbuzyem d'autres générations. I wasmi txedmem le fondamental. Xedmem axeṣṣar di les générations kabyles. Iṛumyen, sekren-aɣ-d, nekkini ɣriɣ ɣer Iṛumyen. On n'a jamais eu de difficulté. Ur ɣ-kkaten. Contraire, ttaken-aɣ-d les bonbons, ttaken-aɣ-d, jamais, jamais wteɣ Uṛumi. Armi d asmi d-tkumaṣim kunwi s iɛewzen ar la classe, ad tafeḍ s uqendur ibedd-ak rrif, tinna s uɛekkaz. Iṛumyen xaṭi, ttfuyin-aɣ mulac tilkin, ttxezzaren ma nzeddig, ma d acu xeddmen. La ttaṭṭafen-aɣ la température tawla, d imecṭuḥen. Ma walan-k ur telsiḍ ara bien, llan aṭas n warraw n ccuhada, akken i s-neqqar, ba lqecc, ttaken-asen lqecc. Nesɛa wigad i ɣ-ittɛawanen d Iṛumyen. Akk timura, akk tudrin. I kunwi d acu d-tewwim? D acu ɣ-d-tewwim, d acu ɣ-d-tefkam? Aha, nwala-ken di la Kabylie, aql-aken-id teččurem, aql-aken-id tura, ad teqqarem 80% des Kabyles d Aɛraben. Ruḥet a sidi, atan nefka-yawen-tt. Ruḥet. D inselmen d Aɛraben. 80%, d acu txedmem? Axi zik-nni, 1 seul pour cent, 2%, ad d-nini i yinselmen. Telḥa tmurt, telha, d acu tt-ixuṣṣen? D asmi tt-teṭṭfem kunwi, ha-tt-an anda tt-terram. À la dérive. Ayɣer Iṛumyen, a wen-d-iniɣ nekkini acuɣer Iṛumyen, je les condamne pas deg winat-nni mi nruḥ ar dihin. Ha-t-a acuɣer. Ha-t-a l'acte de vente, de l'Algérie par les Turcs et Iṛumyen. Hata l'acte de vente. D acu dagi ur tedda ara la Kabylie, hein? D igumiyen, d iḥerkiyen-nni aɛraben, i sen-d-imlan abrid, wid i d-ittawin lemleḥ, iɛeṭṭaren-nni irkelli, i sen-d-imlan abrid ar la Kabylie, wamag la Kabylie, d ṣṣeḥ llan Iṭurkiyen i la Kabylie, ttakren même tilawin. Ttakren tilawin, c'est-à-dire zeɛma ttaɣen tilawin, nekkni zik tameṭṭut taqbaylit, ma tzewǧeḍ yid-s, ad tawiḍ akal. Ad tawiḍ am kečč, ad tawi am kečč, am nettat, am gma-s. Ulac tinna un huitième neɣ un dixième neɣ, uɣalen am nnejmaɛen, nnan-as bla Rebbi ma tuɣalem ad tawi. Ur nettak ara tilawin i Iṭurkiyen. D'ailleurs après, llan wumi gezmen ameẓẓuɣ, ula widak innejmaɛen di lǧemɛa n Sariǧ. Kul yiwen d acu s-xedmen, umbeɛd dɣa ḥebsen. Asmi ulac tilawin imir, ulac Iṭurkiyen. Llan wid yeqqimen di tmurt, d'accord, mais après ulac. Même Rwakuku iruḥ yeɛna-ten armi d Alger. Ssufeɣ-iten akk syagi. Alors, wagi c'est l'acte de vente, jemɛet-tt irkelli, c'est l'acte de vente de l'Algérie par Ḥusan Day. L'acte de vente, asmi yezzenz l'Algérie. Mais la Kabylie xaṭi, ur tt-yezzenz ara, ur yezmir ara, parce que imir-nni ur tedda ara ɣer ɣur-neɣ nekkni. Hata. Alors, yettuɣaḍ lḥal diɣ ma nettwali Imaziɣen yellan un peu partout en Algérie, ur ttwaɛerben normal, ur ten-id-tuqiɛ lmeɛna, alamma tprovokiḍ, alamma yella wabɛaḍ deg Iqbayliyen akka t-iprovoki, ad s-yini ma kečč d Amaziɣ, hḍer-iyi s tmaziɣt. Partout, hata. Azul fell-awen. Dagi aql-aɣ ar win mechuṛ aṭas i yeznuzayen ttay dagi deg Ṣṣeḥra, Ḥasi Msaɛud. Sɛan aṭas wigi d Imaziɣen n Timimun, sɛan aṭas, aṭas imeslayen s tmaziɣt-nni taḥrurt i neqqar ahat nekkni s tutlayin nniḍen. Atan dagi umatneɣ Muḥemmed, ad aɣ-d-yefk amedya. Ad ak-d-iniɣ, efk-iyi-d lkawkaw i yesɛan lemleḥ, amek ara yeqqaren? Qqaren-as yesɛan tisent. Awi lkawkaw yesɛan tisent. Kawkaw yesɛan tisent. Tisent, ih. Ça fait que lemleḥ d tisent. Tisent, ih. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I wayen nniḍen, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka imeslayen nniḍen? Meqqar-as am tiẓẓaɛnin, ḍḍuhr, meqqar-as am tiẓẓaɛnin. Lɛaṣer, meqqar-as am takẓin. Lmeɣreb, meqqar-as tisemsin. Lɛca, meqqar-as tinnis. Tinnis. Tinnis, ih. Yeɛni, yusa-d deg wawal ad nseɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Twalam tura lehdur-agi d-yenna akkagi? Mačči ɣef tẓallit, ah. Ṭṭhur, lɛaṣer, akk xaṭi. Llan zik, si zik llan. Llan yismawen-agi s teqbaylit. D acu? Lxedma. Lxedma n tfellaḥt. Ɣef acḥal ara yeḥbes ad yečč tanalt. Ɣef acḥal ara d-inehher lmal. Mi yeɣli yiṭij, lmeɣreb-agi qqaren akka zik, mačči lmeɣreb, qqaren-as, akka d-yenna wagi s tmaziɣt. Ma d-inehhren lmal, ma ara d-rren azal, qqaren-d ad d-rren azal. Voilà, wigi irkelli d aynaten akk d ismawen. Ça y est, ɛerben-aɣ d axeṣṣar, ɛerben-aɣ ma kac. Ur ǧǧin ara rien du tout. Ur ǧǧin ara, wten par tous les moyens. S les télévisions-nsen, la chaîne unique ḥaca s taɛrabt, s leǧwameɛ-nsen, s llakul, ayen ṭṭfen akk ad t-ɛerben. Ula d abaraj n Lwad Ɛisi s taɛrabt i yemmarki. Dɣa yeqqur, ulac aman. Kulci iɛerreb. Tiḥuna, yiwen lweqt akken cfiɣ. Aya lukan ad k-ṭṭfen s ukamyun, ur tmerkiḍ ara ttaǧir s taɛrabt. Ičča-k Fox. Les lycées kulli, ulac dinna, zik-nni cfiɣ, lycée Cihani Bacir-agi, taplakt annect-ila s trumit, d Iṛumyen i tt-yeǧǧan d'ailleurs, une plaque en marbre akken annect n leɛǧeb, akka i tceɛɛel. Iruḥ-d yiwen uɛerbub, sani mi d-xedmen lqanun akk, ixdem-as dinna tawaniyat Cihani Bacir, iweqqem-itt akk ɛawzen dinna. Ulin ar igenni, sbagiṭi ur nemɛin. Voilà. Aḥlil. Après, rwin-aɣ akk lmisa. Nutni ẓran, arabisé, c'est islamisé. Islamisé, c'est arabisé. C'est une règle, tagi, sɛan-tt. Alors, donc, aqcic-agi nwala-t-id. Ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen très, très importante. Xaẓret anda ssawḍen, ula ad ruḥen ad xedmen, ad rẓen iqerray-nsen, D acu k-yenna wagi? Ccix-nsen, l'imam-nsen, lfahem-nsen, docteur-nsen, ara k-yeqqar ssebba la pauvreté-nneɣ, ssebba lmizirya-nneɣ, axaṭer ur nettruḥ ara ad nakur, c'est-à-dire, kul aseggas ad ruḥen, ilaq ad akuren snat tlata tmura, ad ten-nɣen, ad ten-zlun, ad d-awin akk cci-nsen, ad ten-ččen nutni. Yenna-yak lukan نغزو بلدين ثلاثة فنأخذ أموالهم وأولادهم ونساءهم ad nerbeḥ. Ha-t-an amek ttxemmimen. Ur ttxemmimen ara ad ruḥen, ad rẓen iqerray-nsen, ad d-metlen Peugeot, Renault, Volkswagen, Facebook, wihin, wihin, ad rẓen iqerray-nsen, ad snulfun, xaṭi. Ad k-qqaren, lukan ad nettruḥu, ad nettaker arrac, tiḥdayin, amwal-nsen, l'amwal-agi, c'est-à-dire les ressources akk i sɛan, wa ten-neqq, wa ten-nezlu, ad neqqim tranquille, ad nerbeḥ. Ba, ba, ba. C'est grave, hein? C'est grave, wagi d ineslem i yettxemmimen akka. Alors, ma tewwḍem ay Iqbayliyen ad txemmimem ar ccɣel am wagi, cukkteɣ ara ad txedmem, ad d-mɣint ttjur i la Kabylie, neɣ ad d-imɣi leḥcic, neɣ ad d-imɣi uɣeddu. Kullec ad iruḥ, kullec ad iddispari. C'est grave. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Yerna zeɛma wagi d win yeɣran, nessen, ṭṭaleb ameqqran. Ad teẓrem kan anda i ttukellaxen ay inselmen. Kabyle. Ha-tt-an l'Algérie-nwen, ha-tt-an, walit-tt-id l'Algérie-nwen, la plage-nwen, ha-tt-an la plage n Dubaï. Yak Dubaï-agi d inselmen. Ahat kter-nwen, nwen i iqerben ar uẓekka n Muḥemmed-nwen. Kunwi tbeɛdem 4000 kilomètres. Dubaï ar ɣur-sen, yezmer ad iruḥ à pied. Ha-tt-an la plage n wid iqerben Muḥemmed, Lkaɛba Crifa. Ha-tt-an la plage n wid ibeɛden, ha-tt-an la plage algérienne n wid ibeɛden 4000 kilomètres Muḥemmed. Ara kkaten akk iqerray-nsen rrif n lebḥer i lqaɛa, refden itertur-nsen ar igenni. Subḥan Allah, subḥan Allah. Ma tettwaliḍ akk tigi, mačči d lmontaj, mačči. Kini sɛiɣ yiwen umeddakel-iw iruḥ ar Dubaï, yessawel-iyi-d, yenna-yak: "Aḥeqq Rebbi a Dda Ḥmed," yenna-yak, "ar tif Fransa, question 400 tlawin," yenna-yak, "ar yiwet la liberté totale." Ma ruḥ ɣef yiman-ik, anda, kul tourna. Yenna-k lukan mačči d iṭij-nni, yenna-k d axeṣṣar. Yenna-k wala, ma ɣaleɣ akk ad kecmeɣ ɣer Fransa. Voilà, donc, ass-nni akk wigi d-ittceggiɛen akk lecɣal-agi, ass-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ass-nni, vraiment, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Twalam yiwet la vidéo n yiwen ubedwa, yebɣa ad yerr iman-is d amjahed, ijuhed à 3 ans, 3 snin di leɛmer-is. Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ, ad wen-tt-id-ɛawdeɣ. تقدر تمشي 1200 كيلومتر تعاود. وين النابلسي اللي واش داروا على السيد؟ أنا عادل. أنا اسمع. ماشيين على الأقدام. ماشيين على الأقدام. كل تقدر تمشيها؟ اسمع. أنا مشيت ماشي 1200 كيلومتر. أنا في وقت الثورة التحريرية، j'avais l'âge de 3 ans. ودرت أنا نمشي وأنا راكب من أجل الوطن. والله العظيم، والله Ha, nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ha, nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. نمشي وأنا راكب. Ha? من أجل الوطن. Ay, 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 3 ans i leɛmer-is, ixdem aqeṣṣer. Alors, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqrant, ar tufat. Daɣen tella yiwet lḥaǧa, aytmaten. Ad wen-tt-id-rnuɣ. Win yebɣan les problèmes, win yellan i leɛmer yettwargem, win yellan i leɛmer yezɛif, ad d-ikcem ar TikTok. Ma bɣiḍ ad tettwargmeḍ, ruḥ ar TikTok. Ma bɣiḍ ad tzeɛfeḍ, ruḥ ar TikTok. Ma bɣiḍ ad teṭṭfeḍ l'angoisse, ruḥ ar TikTok. Ma bɣiḍ ad tesɛuḍ les problèmes, ruḥ ar TikTok. Ma bɣiḍ ad teḥfeḍ rregmat, ruḥ ar TikTok. D taqcict neɣ d aqcic, ah? Ruḥet ad twalim, ruḥet-d ar TikTok ad twalim. Ha-t-a wacu umi nelha nekni s Leqbayel di TikTok. Tanemmirt, ḥuddu ḥanu fell-awen.